Hag e Breizh ma ligerat lantel pe neket a ben ar fin. Bevech ma vez saet ar goulenman et dorstu chich bleo sontadegou a manifestadegou da heul. Me ur goulen all a zo stag e gwirionne. Peler ma ar zo Breizh. A fet dou aroniez ne ket gwell gompliket an traoù. En nors, ar mour, hornok. Ar mour, zu, ar mour. Neus kin deus tu ar reter e rel chinch an ars neuhe. Var kartennoù ar romanet e voe ar vorig brochal un tammad brasor vi Breizh a vremañ. Betek begar ster sen hag a liger. Enni e voe un toulag meuriadoù o chom, trehet an ol an neo gant Roma. Pemvet hag fervet kanvet e tigoueias ar vritonet deus enez Breizh veur. Hagin d'ober anez e Breizh vi an a bez, a pellor memes va riblou a liger, dar emprejou ma do doue gant an amezeien ar morekan hag ar franket. Me adalek pemkant dekatriugen e voe alou bet gwenet gant ar vritonet. Mest ouen var ar vro e kornog ar gwilen a enep d'ar franket. Chanj pen d'ar vaz bloaz 603 a gant kan. Alou bet gwenet gant ar franket roa, a lak e harzou Breizh kost e roazon a naonet. Bloaz eiskan un a tregan an impala frank ihan a lak a son den gentil deus ar vro nominoe da ren var Breizh iniano. Cheouz nan impala setu paket ar pot nominoe gant ar c'hant frankis. Hag emma da zevel rouantelez Breizh a da asten douar war vro. Var vrasad e yas Breizh roa, din dan ren an daou rouez o deul var iler, e rispoe a Salomon, e pa da hanvet. Bitik plega din dan gwask an normanet, menet an eo da aloubi an dachen. E nao hant daou a daouugen, e voe sujet Alain Barbetort gant roue ar franket. Diskar et rouantelez Breizh, deud da vea dugelez et ken. Dizal a c'havar a stabil iharz ou a bawe, na pa vefe bestaget Breizh d'ur bro France, bloaz pemzek kan daou a tregan. E naonet e voe lez a kastel an deuk, a genno e voe saet kenta skolveur Breizh. D'ar pev ar aviz meurs seitek kant dek a pev ar ugen e voe diskaret ar province ou kouz gant an dispar gal, a randet ar vro e tre departamanchou. A fet melestradur ne voe ket mi deus Breizh, enzavadur yo a bouez o bet dalc'het memeustra evel les varn galv roazon hag eus gallout war ar pem departamant. Bloaz nantek kant un a daouugen pa voe loden vat deus bro France din dan chok gant a la mantet e voe atsaet ar province ou kouz gant gwarnamant Vichy. Deux Breizh var velen dro, me kollet a liger ad lantel gati. Kadar ne debet ar framman gant an ollezen ou digreizenna zo be votet dibaoe fin ar brezel. Setu chinch e harz ar reter ur vechous pen daouz din da ve a jomet divi e pat kantvejou. Ha matrin e chinch o roa en amzer da zon piou vwer, hervez ar chinch a manchou a vo var tachennou ar politik, an ekonomiez, ar gevredigez pe ar zevenadur, jus vel medigouet en amzer dremenet. Hiu an dei e niverus roa an dud o roulen grons ma veferat staget ar pemvet departament d'ur Breizh, en no zoue diou drederen deus ar boblans e ligerat lantel.